Sičaš se onda? A? Kako je lijepo ispalo? Jako super ispalo. I na ubacivo, ono. Ja kao malo ćeš malo svi snimati. Jel? Pa nije, ovo je stvar. Ugradit će nas i samo fotolog. Ovo moram snimiti, stvarno. A čiji su ovo mama i tata? Slovencovi. Kojega Slovenca? Jebe ga, moraš mi podsjetiti. Ne znaš, kako da ti kažem. Jedan dečak koji vodi poreklo iz Slovenije. Nešto mi poznato to sve. Jel možeš tamo svetlo upaliti? Sad ja malo zaluđivam. Koliko će to da Koliko će to košta? Stvarno dobra ideja, evo te. Kako se dobro vidio? Šta? Zaveri? Gdje sam dole čovjek? Ja gledam si dio skradu mirno, beži ili bol. Momento, malo je. Krenuo sam u život bez plana i stigao Evo ti, baterija mi je prazna. sam, da to beše sudba i mirna, sever, zapad, selo i grad. Da to beše sudba i mirna, sever, zapad, selo i grad. Nosi mene oluje po svetu. To mi se kreji. Pa ne mogu da se ne smijem kad mi zasmijavaš. Ajde, čekaj, jednu otvrdu. Ajde. Da. Ozbilji se. Pa evo ga, di da gledam. A, sa ti uši blistali. Ajde. Pa ne mogu da se ne smijem kad mi zasmijavaš. Čekaj, jednu otvrdu. Ajde. Da. Ozbilji se. Pa evo ga, di da gledam. A, sa ti uši blistali. Ajde. Crveni se. Štete, ja ne pušim. Di? Ja ću stati, ću češći Ja ću stati. Nije se promijenio uopšte. Dobro, aj, joj. Ima dosta materijala. I Peđu. Snimi me, ali ne. Da bude...